Irfon? Bysa bod yn onor mwy yn y byd i Irfon. Oedd o'n Cymru Cymraeg a caru Eisteddfod, so diwrnod special iawn i Irfon. Sut deimlad wrth gweld yr Orsedd yn codi ar ei thraed i dal i diwrnod i Irfon? Emotional iawn, ac oedd o'n teyrnged gwych i Irfon a ni fel teulu. A sut ydych chi'n teimlo heddiw wrth derbyn yr anrhydedd ar ran Irfon? Wrth gwrs, mae o'n drist iawn, mae Irfon ddim yma, a da ni methu Irfon gymaint. Ond dwi eisiau jyst meddwl mae o'n diwrnod hapus i dathlu be mae Irfon wedi gwneud, dathlu bywyd Irfon, ac bysa Irfon eisiau ni bod yn hapus iawn amdan yr Irfon.